Mae'r ethos Cymraeg yn bwysig iawn ar y campws yn Gellgair. I ni'n siarad Cymraeg naturiol, mae'r staff yn hybu'r iaith, siarad ar y ffôn, bob amser yn siarad Cymraeg gynta. Mae'n ei gweud, 85% o'r staff ar y campws yn siarad Cymraeg, o'r gegin lan i'r glenhawyr, i'r athrawon, i'r pobl sy'n helpu'n yn dosbarth. So, i ni'n creu ar y gylch Cymraeg, i ni'n yn gyfrifol am yn dosbarth. Ni wedi bod to'n ffodus iawn trwy NIA, ni wedi cael posteri i hybu geiriau technegol. So mae nhw wedi bod yn weledol lan ar y wal. Mae pob poster sy'n dod o'r coleg wedi bod yn eithog. So mae hwnna yn rhoi statws i'r iaith. A mae wedi mynd yn norm i gael pethau cyfrwng Cymraeg lan ar y wal. Dyw e ddim yn rhywbeth chi'n neud ar gyfer ymweliad gyda estyn. Mae'n rhywbeth sy'n lan a beth bynnag trwy'r amser. Mae'r posteri, mae myfyrwyr yn cael chance i wneud gwaith cyfrwng Cymraeg neu Saesneg, posteri Cymraeg Saesneg, pwerybwynt Cymraeg Saesneg. Does dim, ddim yn gweud bod eisiau i gael, mae hawl yn wneud unrhyw beth a maen nhw'n gwybod na, a maen nhw'n teimlo'n prowd o wneud na. Yn yr ystafell dosbarth, mae bob aelod sy'n siarad Cymraeg, dyn ni'n gweud yn siarad Cymraeg yn y dosbarthiadau. Bod nhw'n Gymraeg, hollol Saesneg neu yn dwyieithog. Mae rai Saesneg, felly dim ond cyflwyno'r wers neu gweud bod e da neu beth bynnag bydde fe, gyda'r staff sydd ddim yn siarad Cymraeg, ond dyn ni'n gweud mae'r rhan fwyaf o'r wersi yn ddwyieithog, achos mae'r rhan fwyaf o'r myfyrwyr ni, mae 86% yn siarad Cymraeg, ond mae'r 40% arall, mae nhw'n wedi cael addysg Gymraeg, rhywle. So mae dyn nhw rhyw elfen o Gymraeg, a to ni'n ymwybodol o hybu parch yn y Gymraeg, ni'n credu na beth yw e, i fod yn trendi siarad Cymraeg. Ond bod e ddim yn rhywbeth elitis, mae hwnna'n rhywbeth i ni'n ofalus iawn o, i peidio hala'r plant Cymraeg i fod bod nhw'n well na'r lleill, just achos bod nhw'n siarad Cymraeg. So mae'n sort of positive discrimination, mae'n ei watcho bod ni ddim yn creu rhyw geto bach Cymraeg, sort of, parchus. Fe ni'n gweithio nhw, dim os pwy iaith bod nhw'n siarad, y pwnc sy'n bwysig. A fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth ni'n trio pwysio yn Gellgair.